ku cuc. Luäŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam, kä yɛn ɛ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruac ɛmɛ kiɛ tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn ruac dee kɔn liŋ, lɛr ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛnɛ kiɛ ca tha̱a̱ny ɛnɛ. Ŋuɛ̈ni SPLM-IO ti ci wä kä kumɛ Kiir rɛy wec kä Juba, ca lat ɛnɔ. Wa kɛn ca kä lor kuäär ni Doctor Manytuil, governor, ca lat ɛnɔnɔ. Ɛn jɛn lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t bi go̱r ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn, lɛr mɛ banɛ cu liŋ ɔ gɔaa. Ɛn ruac ni ca lat kiɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ni wä tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti ci wä rɛy kumɛ Kiir. Kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ ro̱diɛn mat kumɛ mɛn ruac kɛ Doctor Manytuil Wi̱ja̱ŋ. Ca ruac mɔ lat rɛy wec kä Juba. Kä ci ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ wä kä muktab ɛn te rɛy wec kä Juba, kä cikɛ luthdiɛn kɛnɛ nhökdiɛn kɛ kumɛ mɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, ci kɛn ɛ lat Doctor Manytuil, kä ca kɛ lor agɔaa kuäär ni Doctor Manytuil. Kɛn ŋuɛ̈ni ca lat ɣöö jiɛn kɛ SPLM-IO, ca lat ben ɣöö kuackɛ mɛn jiɛn kɛ SPLM-IO mɛn wäkɛ kä kumɛ Kiir kɛ jɛ. Kuackɛ mɛn daanɛ ci gua̱c kiɛ kuackɛ mɛn daanɛ ci rɔɔdɛ laat. Kɛn ŋuɛ̈ni ti ŋuan la riwdiɛn kɛn ɛ jiɛn, kɛ ɣöö ci raan ɛ nhɔk bä wä kä buɔ̱n ɛ nhɔk ɛmɔ. Kä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ wä na kä election kiɛ latkɛ kueny gui̱ni. Ɛn kueny gui̱ni mɛ latkɛ, kumɛ go̱o̱rɛ rɔɔdɛ ŋuɛ̈ni ti dee cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ pa̱a̱th. Ɛn ɛmɔ ci ŋuɛ̈ni ci kɛn ɛ jekɛ ɣöö ɛ kɛl kiɛ baŋ mi dee raan dee rɛ ram dan nhɔkɛ dee rɛ wä kä jɛ. Cikɛ mɛn ca lat ɣöö ca kɛ lor doctor. Cɛ kɛ lor kä cɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r, cikɛ mɛn ɛn yɛn ɛmɔ. Mi nyoth ɣöö kɛn buɔ̱ni kiɛ party ni ca kɛ luny ɛ lɔr kä ɣöö ram mi nhɔkɛ bɛ wä kä party mi nhɔkɛ kiɛ kä buɔ̱n ɛ nhɔkɛ mɔ, ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö bɛ wä thi̱n. Ni mɔ mi ca lat rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä kumɛ South Sudan. Mi nyoth ɣöö ni raan tëëkɛ bi luaŋ kɛ ɣöö dee ram mi cɛ nhɔkɔ dee rɛ jɛ kuany. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th min ɣöö cɛ tekɛ ŋuɛ̈ni SPLM-IO ti ca lat ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni SPLM-IO ti ci wä rɛy kumɛ kä mɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, kɛnɛ tɔ ca lat ɣöö ci kɛn wä kä ca kɛ lor doctor, cikɛ mɛn ɛn yɛn kɛ mɔ kä thurɛ. A jɛ lɛr da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä in channel ɛmɛ, bi ɛ go̱r ji̱n bi nyuani ri kɔ̱kiɛn, kɛ nhɔk kɔn wä di lɛr dee kɛn wä rɛy jɔm kɛ thok nɛn ti naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ ku cuc, luäŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.